Croeso nôl ato ni a chroeso i'r clwb llyfrau. Y ddwy gyfrol o farddoniaeth ar restr hir llyfr y flwyddyn sydd yn cael yn sylw ni heddi, a hynny yng nghwmni Mererid Hopwood, ac un o aelodau'n clwb darllen ni, sef Brenda Lewis. Croeso i'r ddwy ohonoch chi. Rwy'n ni cael sgwrs gyda chi'ch dwy yn y man, ond rydyn ni wedi cael llwyth o adolygiadau gan aelodau o'r clwb darllen, a maen nhw i'w gweld yn eu cyfanrwydd ar yn gwefan ni, sef wedi3.com, a phawb i'w gweld wedi mwynhau. Ond eto barod i ddweud i dweud. A dyma chi flas ar farn y bobl ar Banerog, Hywel Griffiths, gan Jen Jones o Gelli Lydan a Llunos Evans o Bow Street. Cyfrol o farddoniaeth hawdd i'w chodi, ond yr un mor hawdd i'w rhoi lawr hefyd. Llyfr lle chwech fel fydd y plant yn galw llyfrau bicio mewn ac allan ohonynt. Ond na, nid felly y bu. Mi roedd yn gafel ar unwaith, a rhaid oedd mynd drwy'r gyfrol yn sawri gwahanol agweddau. Ar y darlleniad cyntaf, dewysais y penawdau oedd yn apelio ataf, megis bedd argraff iar, pabell a carafan. Mae rhain yn gerddi ysgafn, ond yn werth i'w darllen. Diolch i Hywel Griffiths am gyhoeddi cyfrol ddealladwy i rywun fel fi, sydd ddim yn deall llawer am y grefft o farddoni. Dyna chi far rhai o'n darllenwyr ni fyna. Nawr dech chi'ch dwy fan hyn. Un o leisiau mwyaf cyffroes y Gymru gyfoes, meddai Hugh fan hyn, Hugh Meirion Edward. Hawdd i'w deall, meddai rhai o'r bobl na fyna. Ddech chi'n cytuno? O bysen yn bendant. Bysen. Oedd y pleser i ti hwnt i'w pori trwy'r cyfrolau yma, oherwydd mae gymaint o amrywiaeth mae'n does, a sôn am yr iaith, ein iaith yw ein hunaniaeth, ynddo? Mererid? Ie, wel, chi bod, oedd yn sôn fyna hefyd am rhywun yn gweud bod nhw ddim yn deall barddoniaeth a bod nhw'n falch. Mae rhywun lyfrau sy'n tynnu sylw at y grefft, falle, yw'r union lyfrau na di nhw wedi deall beth yw barddoniaeth wedwn ni. Mae rhaid i'r gerdd siarad â chi. Falle ddim yn syth, wrth gwrs, falle bod rhaid mynd nôl ati, ond mae rhaid bod rhywbeth yn gafel ar y darlleniad cyntaf. A gallwn ni weid na'n sicr, dwi wedi cael y fraint o adolygu Banerog i'r rhaglen hon, pan dath i mas gynta, a dwi ddim wedi newid y meddwl. Wrth i'r misoedd mynd heibio, mae'r pleser yn dyfnhau, dweud y gwir. A hefyd, gyda Hywel fan hyn, dwi'n meddwl bod y gallu fod yn brydydd hefyd yn y bôn, a siarad dros y bobl, a siarad i'r bobl, gyda'r bobl, mae'n gyfanwaith sy'n ni'n meddwl hefyd, achos mae'n gallu, dwedwch chi, wneud rhywbeth ar gyfer priodas, rhywbeth ar gyfer pen-blwydd, a hefyd yn mynd yn ddyfnach. Odi, mae'n gwneud y gwaith na o gyfarch, a mae hwnna'n bleser i wneud. Dwi'n siŵr bod Hywel yn cael lot o flas arno, ond mwy na falle, beth sy'n wahanol am gerddi Hywel, a falle na pan bod e'n llais mor bwysig, mae e'n procio ni. Dellwch chi ddim eistedd nôl a darllen rhain a teimlo'n esmwyth bob tro. Mae e'n rhoi rhyw anogaeth i ni, ac ar ôl darllen sawl un i chi meddwl, come on, mae eisiau symud mlaen, a ma ffordd o newid y sefyllfa. A dwi wrth y modd efo'r soned ofn, pan mae e'n dweud wrthyn ni, chi'n gwybod, i ni'n cael ein parlysu ynddi ni gan ofn, i aros adre a gwylio'r teledu, ond mae e'n dweud wrthyn ni bod rhaid ni fynd mas, cofleidiwch ar yr anwybod, ewch ag o tu allan ar y stryd, fel cyllell wen, i dorri drwy hialau'r ofnau sydd, yn cadw pawb yn saff, rhag bod yn rhydd. O, mae rhyw ddeheu am ryddid fan hyn sy'n fendigedig. A fel wnaethoch chi grybwyll gynne, dwi ddim yn iaith sy'n rhoi ofn i unrhywun chwaith. Mae e'n hawdd i ddeall yn di sy'n neis. Dwi'n rhoi ofn, dwi'n baroniaeth, mae ddim yn rhoi ofn i unrhywun. Na di, yn sicr, ond wy'n hoffi ar sôn yma am rhyfel. Nid bod fi'n hoffi rhyfel, wrth gwrs, ond mae'n rhoi gwedd newydd. A mae'n cyrraedd fi i'r melon y gerdd yna, ond hefyd rhaid fi dynnu sylw at y gerdd cyfarch Mererid yma. Oherwydd mae'n gerdd wych yn y marn i. O, dyna'r un orau. Yn y gyfrol o bell ffordd. Wyddwch chi hi yw'r eos ymlith yr holl frain. A mae'r symboliad yma, wy'n meddwl, yn taro i'r dim. Y peth gorau... A nawr mae'r awen yn yr awyr yma. Felly ni gadael i fyna.